Канмалли кунсенче Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне халалласа Чӑваш Енре тӗрлӗ мероприяти иртрӗ. Общество пӗрлешӗвӗсемпе политика партийӗн хастарӗсем республика лапамне митинга тухрӗҫ. Тӑван ҫӗршыв, патриотлӑх, чыс тата ытти ӑнлавсен пӗлтерӗшӗ хальхи вӑхӑтра нихҫанхинчен вӑйлӑрах. Мӗншӗн тесен тӗнчере тӗрлӗ вӑрҫӑ-ҫапӑҫу тухнипе ним айӑпсӑр ҫынсем пурнӑҫран уйрӑлаҫҫӗ. Пӗрлехи граждан обществи ҫеҫ ҫак йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пултарать. Ҫав тӗллевпе Шупашкарти республика лапамне политика партийӗсем, общество пӗрлешӗвӗсем тухрӗҫ. Вӗсене пурне те хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов саламларӗ. Нарӑсӑн 23-мӗшӗ пирӗн ҫӗршывра сыхлакансен питӗ пысӑк уяв. Ҫак уявпа эп пурне те саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей, телей сунатӑп. Ҫамрӑксен тӑван ҫӗршыв историне пӗлмелле. Унсӑрӑн вӗсен ӑс-тӑнне пӑтратса историпе ҫыхӑннӑ пулӑмсене урӑхла майпа ӑнлантарма пултараҫҫӗ. Эпир хамӑн тӑван ҫӗршыва питӗ хытӑ юрататпӑр. Кашни ҫыннӑн тӑван ҫӗршыва юратас пулать. Хальхи ҫамрӑксем вӗсем пирӗн Раҫҫейӗн пуласлӑхӗ. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне халалланӑ митинга нумаях пулмасть Ставропольтен куҫса килнӗ Павел Тимошенко та хутшӑнчӗ. Ветеран кӑҫал 90 ҫулхи юбилейне паллӑ тума хатӗрленет. Регина Кубайкина, Расиль Мухаметов, Республика.